So hey guys, welcome back to my new video. Nok title tei thumbnail nugwi senmukha tini video tamo. Joto no good morning. Tini hor thanai o chini para o mwtai tongkha, hinkhe chwng obo naitwi morning walk bo khlainai hinwi okhorlaikha. Hor sikho naidi piryakho. Imo hinkhe mwtai naidi. Osa mwtai. Phai phuru norokno clean khe phunuknai. Tabuk ayang morning walk rwi phaigana. Tabuk khe bazar par wngwi phaikha. Naidi light rokni jare colouring bai naithokthok. Yang boyer gani loge tabuk morning walk rwi tongo, tai mangnwi naisingjak bwskango. Ang hinkhe daily morning walk rwni jare phungo khe thusi thumaya. Hinkhe tini hinkhe teibo advance khe bachai phaikha. E jaga o khe Abhijit tai Monesh naisingjak. Borok khe torch rok se twi laijak. Hor sikho hinkhe ba mobile o khe kisa khe berkhe nukjagwi tongo. Hai phano ibo 5:03 rok se bajikho. Tabuk khe school o khlai pai phainai girja Chokmoni gandaro sokphaikha, uklogo naidi muni laijak. Bo ani bodyguard tinjono twi phaijak tini. Borok sao video kisa khaidi hinwi khe khlaimani ang gola no khlai rwkhamung. So guys, tabuk khe Foods Garden tola o sokphaikha. Yang thanai o phola tongphuru rogo norok nukkhana iro twi bai nai thamani arok taman. Thanaini borok norok naijak khe sai mannai. Iro fresh nokbar twi kotorma hinkhe ba nokbar thanda thanda sibo. Onek tongthokjak phungni abahawa. Iro hinkhe chwng short film khlainani acting khlaiwi tongo, naidi. So guys, tabuk khe chwng direct iro phaisi video khlaisio, tai bwskango norokno phunuk maliya. Norok bo selai chanai bwle. Iro naidi, bwswk tongthok thok, mwtai bo naithok. Pandal bo taklai naithok kha. Khe norok sabo sabo puja nai phainai comment khaidi tola o. Borok khe thangwi paikha nogo. Hwnkhe guys, tini vlog no irono mwthak sinai. So guys, ibo hinkhe chwng short film khlai phuru sikrijakmani reality norok edit khlaijak hinwi tongnai, but edit khlaijakya iro. Imo jotono sikrijak o jaga o khwnai naidi.